Үтүөкүн буолуохтун күндү истээччилэрим! Олоҥхоҕо Орто дойду олоҕо эрэйдээх, буруйдаах, атааннаах, мөҥүөннээх диэн этиллэр. Өбүгэлэрбит киһи олоҕо куруук наһаа эрэйдээх буолар диэн этэллэр этэ. Кырдьаҕас киһини дьэ эрэй бөҕөтүн көрбүт, сор бөҕөтүн билбит киһи диэн ааттыыллара. Бу орто дойду олоҕо тоҕо итинник эрэйдээҕий, буруйдааҕый, атааннааҕый, мөҥүөннээҕий? Тоҕо диэтэххэ, орто дойду киһи дьоллоохтук олорор сирэ буолбатах. Орто дойду диэн ырай буолбатах. Ырай халлааҥҥа баар. Орто дойду ийэ куппут үөрэнэр оскуолата. Ийэ кут диэн вечная душа. Дьэ кини бу орто дойдуга олоххо үөрэнэ кэлэр. Ол аата киһи ийэ кутун үчүгэйдик үөрэтэр буоллаҕына, такайар буоллаҕына, хайыннарар буоллаҕына, бөҕөргөтөр буолла биирдэ киһи дьоллоохтук олоруон сөп. Оттон дьон үксэ ийэ куттарын төрүт үөрэппэттэр. Бары дьол көрдөөн таххаллар, дьоллоно сатыыллар. Дьол диэн хаччы дииллэр уонна дьэ үйэлэрин тухары хаччы кэлэн таххаллар. Ол түмүгэр хаччылаах киһи үрдээх аҕыйах. Куруук орто дойдуга баай уонна дьадаҥы баар этэ. Баай аҕыйах буолара уонна үп-харчы куруук барыта баайдарга баар этэ. Билин да оннук балаһыанньа биһи билин капитализмҥа олоробут. Үп-харчы барыта олигархтарга сытар. Дьон үксэ дьадаҥы, харчыта тиийбэт. Итинник буолуохтаах. Ити таҥара ыйааҕа. Киһи орто дойдуга үөрэнэ кэлэр. Киһини эрэ үөрэтэр. Атын туох да үчүгэйдик үөрэппэт, эрэй эрэ үөрэтэр. Ол иһин таҥара биһигини үөрэтээри эрэйбитин элбэтэ сатыыр. Биһи эрэйбитин биирдэ эрэ аччатабыт. Биһиги Орто дойдуну үөрэтэр буоллахпытына, үс куту хайыннарар буоллахпытына. Дьэ бу ийэ кут туохха үөрэниэхтээҕий? Ийэ кут үөрэниэхтээх, үөрэтиэхтээх үс куту уонна үс дойдуну. Хомойуох иһин үс кукка үс дойдуга ким да наадыйбат. Бары дьэ харчы көрдөөн, харчы өлөрөн таххаллар. Өссө төгүл этэбин түҥ былыргаттан үп-харчы куруук баайдарга баар эбит. Боростуой норуот буоллаҕына эрэйинэн үөрэниэхтээх, үөрэнэр даҕаны. Ол гынан биллэн турар киһи эрэйин быдан аччатыан сөп. Кини ийэ кутун үүннэрэр, сайыннарар, үөрэтэр, такайар буоллаҕына. Бу орто дойдуга ол иһин куруук ити эрэй наһаа элбэх. Киһи эрэйтэн хайдах да кыайан арахсыбат. Ити ковид кэлэр, ити былырыын тыабыт барыта умайда, дьон бөҕөтө ити өллө-сүттэ, бу ковидтан ылтаан арыыча биллэр-көстөр дьоннорбут бары өллүлэр, бу кыһыл ыйыгар ковидтааннар, учуонайдар, суруйааччылар диэбит курдук. Тоҕо оннугуй? Тоҕо эйиэхэ дьоннор үөрэниэхтэрин баҕарбаттар. Бары олох олоро сатыыллар. Өссө төгүл этэбин, Орто дойду ырай буолбатах. Орто дойду киһи ийэ кута үөрэнэр оскуолата. Киһи ийэ кутун үөрэтиэхтээх. Үөрэтиэхтээх уонна бөҕөргөтүөхтээх. Дьэ хайдах бөҕөргөтөбүт? Бу маны былыргы улуу пророктар бары баһылаабыттар этэ. Кинилэр дьоҥҥо үтүөнү баҕаран, ийэ куттарын уонна салгын куттарын бөҕөргөтөн таххаллар этэ. Улуу пророктар бары дьонноругар, омуктарыгар итэҕэл диэни бэлэхтээбиттэрэ. Оттон итэҕэл диэн тугуй? Итэҕэл турар икки сүрүнтэн. Бастакыта молитва, ити махтаныы үөһэ күүстэргэ Киһи үөһэ күүстэргэ махтаннаҕына ийэ кута бөҕөргүүр. Уонна бокулуон. Бокулуон диэн сир зарядката, киһи бокулуоннаатаҕына салгын кута ырааһырар. Дьэ бу саамай главное киһиэхэ бу ийэ кута уонна салгын кута. Биһи итини ийэ кута салгын куту үүннэриэхтээхпит, сайыннарыахтаахпыт, бөҕөргөтүөхтээхпит, ыраастыахтаахпыт. Ол иһин дьэ биһиги Дьоллоохтук олоруохпутун баара буоллахпытына аан бастаан ийэ салгын куттан аҕалыахтаахпыт. Буор куттан буолбатах. Дьоннор буолла үйэлэрин тухары дьэ буор куттарын атаахтатан таххаллар. Буор куту дьэ аһатан-сиэтэн, таҥыннаран, маанылаан, күүлэйдэтэн, ханна омук ирдэрин кэрийтэрэн уонна дьэ кырдьар саастарыгар киһи барыта ыарыһах буолан хаалар, уонна киһи барыта дьоло аҕыйах буолар. Киһи буор кутунан үлүһүйүөхтээх. Киһи салгын ийэ кутунан барыахтаах. Дьэ хайдах ийэ куппутун бөҕөргөтөбүт. Бу туһунан мин урут элбэхтик этэн турабын, таһырдьа хаама сылдьан махтанабыт. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал. Аал уокка махтал, махтал, таптал. Аал уокка махтал, махтал, таптал. Инник махтанабыт үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу киһилээххэ, Улуу Муустаах байҕалга баай Байанайга, айбыт Айыыһыкка. 5 мүнүүтэ ааһар, онно аҕыста хатылыыбыт. Итинник гынабыт биһи Якуппутун бөҕөргөтөбүт. Уонна дьэ биһи күн аайы чаас аҥаара сиспитигэр зарядкалыахтаахпыт. Растяжка, йога, зарядка. Сис киэнэ, илии-атах буолбатах. Илии-атах гиирэ буолбатах, силовой буолбатах. Киһи сирин эмитиэхтээх. Дьэ уонна бу холобура ити ковид диэн ыарыы ити мөлтөх ийэ куттаах дьоҥҥо киирэр. Киһи ийэ кута күүстээх буолла киирбэт. Ол иһин ковидтан көмүскэнэргэ киһиги прививка ылбакка иммуннайын бөҕөргөтүөхтээх. Ити прививка туһунан эттэххэ, Владимир Жириновскай аҕыс прививкалан баран ыалдьан хаалла. Омикронунан өлө сыста. Өссө кини Кремль балыыһатыгар киирэн тыыннаах орто. Боростуой киһи буоллар өлүө этэ. Ити көрдөрөр, прививка диэн сүрдээх кутталлаах кини иммуннайы сиир. Айыылар хара маҥнайгыта эппиттэрэ, 10 прививка киһи 10 прививканы ылбыт киһи иммуннай өлөн хаалар диэн. Бу прививка наһаа күүстээх уонна киһи иммуннайын олох өлөрөн кэбиһэр. Ол иһин туох да киһи прививканы ылыахтаах. Ол иһин оҕолорун иҥэн олох прививкалыахтаах, ол кэнниттэн бука диэн эһиги ийэ алгын кутун, куккутун бөҕөргөтүҥ. Оччоҕуна эһиэхэ ханнык да ыарыы киириэҕэ. Буор куккутун бөҕөргөтүҥ күн аайы биир-икки чаас таһырдьа хаамыҥ, алгын куккутун бөҕөргөтөҕүт, чаас аҥаара сыыскытын зарядкалыыгыт, ийэ куккутун бөҕөргөтөҕүт, төрдө иччилэргэ, айыыларга махтанабыт. Орто дойду киһи дьоллоохтук олорор сирэ буолбатах, орто дойду ийэ куппут үөрэнэр оскуолата. Ити Секлитова, Стрельникова диэн дьахталлар наһаа үчүгэй кинигэ таһаараллар. Дьэ бу орто дойду, үс дойду, үс кут оҥоһуутун туһунан сүрдээх элбэҕи кэпсииллэр. Секлитова уонна Стрельникова диэн. Олору ылан ааҕыаххытын сөп. Дьэ уонна зарядкалааҥ, махтаныҥ, хаамыҥ. Оччоҕуна эһи орто дойдуга уһуннук, дьоллоохтук олоруоххут.